ду дац. Вай Со баде хьан вара дас до къонахалла юьйцуш вац, хьан вара да до заявление язъеш хилла. Да, со шариӀат хӀотто деза, нохчи бай деза баьхна. Адам, антитеррористический дӀавелла вац хьо, боху цо. Кхера цхьа вара Германия хьалаваьлла, ша охранникаш принимать беш ву, путинский принимать ву. Хьусайн, Хьусайн, хӀинца цхьа хӀума алита, цхьа хӀума алита. Хьажа, Хьусайн, со воккха волу кӀант вац, и тӀехь вен веза бе, ма ала, ма е суна нахана юкъахь угроза, со бала вер ву бо шега, баде, аса хьо Германера, Берлин, дӀаолите, Берлине Ӏаш волу цхьа чоьш, нахана юкъахь бала вийр ю, хьан доьзал бойур бу, юха суна и ца Ӏаш, сан доьзалхочун личка оьхуш, хьо доьшуш мича оьхуш ву хаам, шаьш корта йоккхур ю хьан бохуш, цӀога дела, хӀара уже хӀара сацо еза аса аьлла. Ас по 32 статьям тӀепазе, мичахь ву шу хӀинца? Мичахь ву? ХӀинца де къамел. Ас и къамелаш дойтур дац. Ас и петушиный угроза йойтур яц боху ас. Виндет. Хьо даккха хьайн вара да до мотт вухуш хилла боху, боху. Ца хилла, сан вара да дӀабохуш хилла. Муха хилла хьо хӀинца заявление язъеш хилла, хьо хьан вара да мотт вухуш хилла. ХӀинца ас дийца, Адам, а хаттар дина, и доцчун хьуьг сацлой лаьцна, понос Мухьаммад, Адам, и хьуьг сацлой. Хьажал, Адам. Сан вари да шен цӀахь вара. Кхахь хьо ву, хьан да ду, дӀавала, дӀасаций. Хьажа, аша до къамел нормально до или до? Адам, и цунна бат саций, хьан хаттаран жоп, сан вара дас мотт ца биттина бара я, ца биттина, сан вара да шен латта тӀехь вара, сан вара да шен низамаш тӀехь вара, хьажалахь. Со хӀинца сайн латта тӀехь вац, хьо Германехь, хьо Ӏаш волу Францехь низамаш ду. Адам, хьо цигахь ниже травы, тише воды лелаш ма ву. Хьуна хаьий? Хьажа, дера хаьа, ахь цхьана французиг алахь, хьо шаркъ ца дезахь, цунна корта баккха беза, я Ас хьоьга, собаде, хьо хӀинца до хьайн до. Хьо таг вала, хьо таг вала, алахь цигахь. Собаде, йо. Ахь эр дац, хьуна кхузахь низамаш дуй хаьа. Аса Адам. Хьажа, хьан хлеборезка саций, хьо до цӀе хӀинца хьайн до, Ӏуьйла до цхьа хӀума яккха яц, хьо корта баккха яц бо. Елла Адам. ДӀаял цӀе саца, хьо саца до, петушина, саца. Адам, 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 ДӀаял, цӀе петух до, ари цӀе саца до, хьо йист ву шела. Да, Адам, со батеша, заколебать вина аш, уже ли до, заколебать вина аш, ох, чё? Хьо йист хилла шела, нормально до, йист хилла, хьо петушара, а вара да до, стукача хилла али, доказать ди, хьо хӀинца хьо чу и петушара хьайн до, цхьа хӀума яккха яц, хьо суна угроза йо аьлла дуй. Хьо петушара хьайн вара дас дина дера хӀума дийца гӀерташ ю хьо или до, вуха дин тӀе йоьрш ю хьо пету. Ва алейкум салам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ларош, могуш, мегаш. Алой, да, алой. Адам, со вист сан ца гӀулита. А, дакъа ас хьоьга боху, чу ас суна стегги, магги ма йийца бо. Дика ду, а къамел дой, нормально ди боху ас хьоьга. Дика ду, Адам, чу корта баккхари, иш ма йийца боху. А, до нохчий динне. Аса хьайн къамел деш ерг хазийта уьш бай бохуш. Хьан къамел хазийта? Собар де, хӀе! Хазийта, ца хазийта? Аса сайн къамел бух бан бо. Хазийта, хӀе, суна татта ду бо. Вата очо корта баккха беза. Хьо нехан группа чу а оьшу, уьш бай хӀунда ца бай бохуш. Къамел ду. Собар де! Хьайн чун чохь дан ма ца ваьхьа хьо и къамел. И хӀун ду, хӀун хилла хьуна? ХӀун хилла хьуна? Со ваьхьа хӀун до, собар де, хьо хӀун хилла хьуна, Адам? ДӀаеллехь доьналла. А? Ас хьоьга до доьналле иш юьйцахь, ас хьо петушара хохкар ю боху, хӀе, цӀе собар де. Хьо петух до, а денал дийца гӀерташ ю, ас хьо хохкар ю боху, цӀе собар де хьо до, петух до, кер яалц. Ас хьо до ракам йоьллина хахкар ю, хьайн дести ма хахкар дуй. Ас петух хьо хӀинца до цхьа йийца гӀерташ ю. Хьажа петуша дийнал дӀа, хьо стаг елахь вайшинца давай до, цхьа йистагӀ ваьлла до, Ӏедал ша ерг дӀа а яьккхина, хӀокху дуьненна нагойш латкъа вайши. Чалкхяд, один, один. Винде, собар де, собар де, дӀа алита. Собар де, собар де, йо. Давай, Ӏедал ша дерг дӀа а даьккхина, вайшиммо чисто спортивный, хӀокху дуьненна гойта а гойтуш, эфир латийна. Давай, перчаткаш ду, хӀоти оцу. Суна йитча хьо бакъ хир вуй? Собар де, ахь, Аллах, Собар де дӀаалийта, Аллах и лоамеца любой цуьнца волу ца бо. Поэтому чисто спортивный интерес йиш лоти хьо соьца. Хьо Аллах лоам ду дуй? Дер ду, хьо лоти соьца бо. Аса ялх аят. Ахь лоти бо, аса собар де, ас дел вопросан хьо лоти соьца, чисто спортивный. Цхьа проблема яц. Давай, цигахь, ин цхьа ма ала. Цигахь со эшахь, со харц ву, хьо эшахь, хьо харц ву, да? Давай. ХӀан, хӀан, и ца хаттар ду и деш дерг. ХӀинца вай ши къамел деш ма вуй, вай шимма деш долу къамел ладугӀуш 340 стаг ву. ХӀинца цигахь эшшарг харц хуьлуш иштта хета хьуна, хетий? Хета. Ва ас тӀа юкъа волуш я, тоьхна хьо вырубить ван, хьо харц ца ву. Разница яц, принять йо я, босс, вай чисто спортивный. Со хаттаран жоп ло ца адам. Вай бакъдерг лоьхуш ма дий, нах ладугӀуш бу. Цу нахана ас хьуьнга боху даккха, ахь, Вендет, ахь даккха Алла и лом ийшина аьлла хьайн дазаллера юкъахь до, тохана ахь суьйсу йой до, выйти до я босс, хьоьлкъа мал дой, къене вон со. Чисто спортивный, цхьа Ӏедал хӀума йоцу вай. Кхета, ахь хӀу боху, кхета, собар де. ТӀаккха право сильного хуьлуш ю кху дуьнен тӀехь, бакъдерг нуьцкъ болчо охьатаӀийнехь, и нуьцкъ болчун кӀелахь Ӏан, хӀинца хьо нуьцкъ болуш ву, адам, ахьа со эшина юха нохчийн къаман нуьцкъала шариӀат хӀоттийна, хьо халиф хилла, хьо голубой валахьа, хьуна дуьхьал ца долуш, Ӏан дезаш дуй тхо? Дац, хьажа, Вендет, хьоьга хӀу боху? Хьо дин чуьра араваьллий, хьоьга хӀумма ца боху. Со дин чохь хилла вац, суна тӀе харц дерг ма дийца. Суна тӀе харц дерг ма дийца, со дин чохь хилла вац. Вац хьан дин чохь ваций? Хьо вац динехь. Аллах. Собар де хьоьга дӀаалийта, йо. Хьо дин чохь вацахь, хьоьга хӀумма ца боху. Дин чохь берг нехий до, Делан салам хила а цара до. Церан элчий сий тӀе а ма кхий, церан Къуръаний тӀе а ма кхий до. Алла, ас хьоьга ма дийций, Алла хьоьга до, хьо къамел дан гӀерташ вуйла. Алла и сий тӀе а ма кхий до, даккха хьоьга хӀумма. Хьажа, ас хьоьга аьлла. Не, адам дуй сий долуш иштта, адам ду-кх Аллах. Вообще боху ас до. Вай сий адамийн бен цхьа битта Ӏовдал. Аллахи сий ду. Ӏа де хеза, вай Аллах адам ду боху-кх нахана юкъахь, 300 битта Ӏовдал. Оцун цӀер тӀе ма кхийда боху хьоьга. Сий тӀе ма кхийда, адамийн бен сий цхьа битта Ӏовдал. Аллах Дела ву ца бохуш. Ас хьоьга битта Ӏовдал яр юха до, Ӏа де до хьайн къамелан. Вай адам дуьйцучун ойла е, 340 стаг ву хьоьга ладугӀуш. Аллахи сий тӀе ма кхийда боху, хӀун ду? Ас хьоьга вообще петушара до, хьо дӀадийцина кхийда. А, и принять йой боху, ас хьоьга. Цхьанне хьекъал хила хуьлу шу. Адам, ас хьоьга иза бу а, хьо качаться деш, спортзал чохь яздинера, адам, мозг качать йой, хӀула хьажахь ца Ӏаз ма он аьлла. Ас хьоьга цундела боху. Хьо петушара, а принять йой боху. А принять йой боху, цӀе собар де. Йо, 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 давай, дах, мичахь до встреча? Дата назначить то вайш мо милх спортзал чохь лото вайш. Собар де, он просто так вай вавеан со цигахь керч мастет, хьо чохь болу нах ставка хӀума еш вайшин, юкъ хӀума юьллуш, цхьа 100 тысяч доллар дина. Шу ахча хьакхаьччи, кстати, 1 миллион дара, я 5 миллион. Эцун самагатте до. Кхо дай цӀера хьадаайта ахча ларваш дара шу, хьакхечара шу? А хӀинца и ас хьоьга и ца дуьйцу, а йой бо принять то. Суна хотя бы 100 тысяч евро юкъ дила. А яла петух хьайда, кхин боьрши яц хьо до 100 тысяч. Хьо петух йо, кхин принять я хӀума яцара. Хьо петушара кхин къамел да боьрш яц хьо. Хьо сан теми тӀе дӀа ма яла, петух. Хьоьга до 370 стаг волуш, хьоьга принять йой боху, хьо стаг елахь принять е. Хьан вара да къонах хилла боху я? Хьайн вара да до боьрша хӀума хилла боху я? Хьо хьайн варе ден тӀехь до последовать деш ю боху, петух, принять е даккха боху хьоьга. Хьо даккха мел боьрша ю гойту бу. Яций хьо до петушица ма де хьала яле. Ас хьоьга ца Ӏаз боху, а принять йой боху вайша. Вай, йо боху, хи дӀа соьга ладогӀа ма, принял, принял. Ну, просто так, собар де, просто так, собар де, кхин са ма ю условияш. Собар де, дӀаалийта, хӀокху чохь бай и ахча ца дуьйцуш до, хьайн условия хьалал боху. Просто так ца лета боху, ю, ахь проиграть, ахь 100 тысяч ло, ас проиграть, ас 100 тысяч ло. Ас собар де, ас сайн цӀера до меллера хӀума, собар де, Винде. Ас хьуна сайн цӀера меллера хӀума дӀаноккху ас хьуна. Сайн еза цунна дӀавала, хьан цӀе сайнаш ю сайн. Ас до 100 тысяч хӀума ду хьуна до, ас хьуна сайн цӀера меллера хӀума. Сайн еза, сайнаш хьайна та цу цӀахь еш, хьан цу цӀахь 2 метр каш бай, ни хрена яц. Хьуна хӀун собар дийна до, ас хьуна. Де, хьо вало, хьайн цӀагӀой, хьайн хӀуманна дола дӀахьажа. Хьо шишан тхийш варух цара ваъ волц. Ас хьо шишан тӀе до, шуш кхийжийна собар де. Со а кхийш вару, хьо а кхийш вару бо. Вайшин цу цӀахь хӀума яц. Къамел ма де хьо чу хьан цӀахь яц. Хьайн дола йоцург суна хьалуш ву. Собар де, къамел ца еш, ас хьоьга до, нормально до, 100 тысяч. Юкъ муха юьлла, хьан долахь, сан долахь, ни хрена яц. Се ю, хьан яц, се ю, се. Се цӀер тӀехь йо, се долахь, хӀун ю, йо. Воло цӀагӀой, воло цӀа, воло вайш цӀа вет, ахь суна переписать де, хан вайшин тоьаца, вайш аэропортехь дуьйна шишан тӀехьа дӀавугур ву. Собар де, хье, ас хьоьга се ю боху, хьо до. Дел да яц, я хьа, я са, ни хрена цу цӀахь. Виндек, ахь хӀинца нахана юкъахь собар де, нормально 100 тысяч ца юьйш. Ахь до, вайш мо чисто. Со 100 тысяч доллар юкъа ца дуьллуш леташ вац боху, просто так со цхьаьнца ца лета. Ха, кхин цхьа хӀума до, давай кхин цхьа хӀума до вайшин. Адам, нагахь санна ахь проиграть дахь, прям цу рингехь, ас са тоба дуй, нохчи тоба, нин до шахадат, нохчи тоба до я. Ас тоьшалла до Аллах Дела ца хиларца. Собар де, ас хьоьга охчу хьай ма дийца, Алла, йо. Не, цо ваийтар. Ас хьоьга ма дийца, Алла, охчу хьай и хӀума. И тоба мукъана до я, 100 тысяч юкъа ца дуьллу. Ас выиграть до, ахь до и тоба, шахадат далийна, ахь всегда до, бусурба дин дийча, бусурба дин дӀа а кхоьхьуш. Цхьа проблема яц, цхьа проблема. Аллахе лом хир ду-кх соьх. Давай, вай. Ну, ахьа тӀелоци тӀаккха, важа. Ахьа проиграть до, ахьа ринге ю, ахьа, са тоба догӀна, ас тоьшалла до. Тоба ма хьай, хӀокху чохь хьай тоба сацаде аьлла, хӀокху чохь хьай тоба. Хьо шахадат дала до, я, час дала хьайн сайна. Ас хьоьга доккхий, просто шахадат дала до, аьлла. Хьо нийса, нийса да, хьо нийса вац. Са тоба да ма де, тӀелоци ахьа са тоба. Аллах Дела ца хилар тоьшалла до, цо ва Хьо петух ю, хьо уже дӀаяла, хьо петух. Массо а хӀуманах кхоьруш ву, хьо лата. ДӀаяла, петух, хьо кхоьруш ю, хьо еддо. Хьайн роза подарить дан гӀо до, петушара хьо до. Ну, ю до. Пхьармату хьайн роза ца делла аьлла, йоьлхуш яра, ялон цига гӀо. Короче, нафиг тебе. Хьо кхин боьрший вац. Ши и цаца я хийцалуш хӀума дацара. ЛартӀа вистхила, хьуна адамийн маттахь вистхила. Да, ас хьоьга хьажа, Виндет, ас хьоьга ву аьлла, чохь суна дина и до суна, боьрший стаг ваций, ма дийца. Вай, ахь 100 тысяч юкъа ца делла, хотя бы и до, са ма ду тоба, ма ду нохчи тоба. Со Делах тешаш ву. Хьо Аллахах тешаш ву. Гинци аьлла, собар де, хьо къамел дан лууш ву, хьо нормально къамел де бо. Ой, ас со Делах тешаш ву бо, ахь хьо Аллахах тешаш ву бо. Ас проиграть да, ас Делах отказаться до, ахь да, ахь Аллахах, цо ваийтан пайхамар отказаться до я. Ца до дела. ДӀа тӀаккха со хӀун дан леташ ву, ахча юкъа ца дуьллахь? Вай, собар де, хьеца хьан до Дела, ахь собар де, сайн пайхамар де, сийлар деш, лоткъа со. Хьан пайхамар сий да, дац, палма. Ас хьоьга ма дийца, ло хьо кхидо, хьо чохь къамел дан лууш вуй до. Адам, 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 собар де, хӀинца Дела, цхьа хӀума, собар де. Хьусен, ца собар де до, ахь до, собар де, Дела до, цхьа хӀума, цхьа хӀума, собар де, Дела до. Хьусен, хьо юха опустить. Дела до, собар де. Хьо юха опустить дай, валёсы. Ас хӀинца хьо опустить дина. Кху чохь уже 400 гон, а тӀе, а 200 волуш хьо опустить вайтан. ХӀинца уже 400. Хьародийна даго ахь со опустить ца вина. Хьажа, со чохь боьмаш ма дийца, ло, чохь со ца ийша, чохь нах болу. Ответ, ответ делак, собар де. Дера ма йолуш, ела ма дӀаелла. Ответ ду цунна делла, собар дела. Дера ма яла, ела. Виндет, то цӀе вист хилийта до, ву хьо хир ву вист до, шу ши пай очереди хили хьо, чохь дена, на. ХӀинца кху бо, ку ду хьайо, хӀинца кху бо, ку ду хьайо. Никто не поддался его там провокации, там остальное, остальное. ХӀинца провокация ши чекх ца яьлча, хье хьол там. Хьан дин ма дар дича провокация, Хьусен. Хьусен, хьан динехь дерг ма дар дича провокация. Собар де, собар де. Виндет. Хьо хьан динехь дерг дийца ваьш ма вац нахана. Собар де, Виндет, ас хьо чохь дин ма дийца. Давай, давай. А верзан, конченый, конченый. Хьажа, Хьусен, собар де. Хьусен, ас шуьга до ма дийца, ло, чохь до, чохь нах бу до, зударий бу, конченый, монченый бу, дийца, дийца ца дуьйш, аш нормально до, къамел ди, кхидӀа до, шайн лоъчка де до. Ва аш хӀума деш долу къамел дац, а таг вочул таг, Хьуна кочара, кхечун кочара, дин сий тӀе кхеча, вукхун сий тӀе кхеча, пайхамар сий тӀе кхеча волу така. Дин адам дац, динах сий ца хуьлу, динах сий. Нохчийн дош ду сий, сий адамийн хуьлу, Аллахьий сий ца хуьлу, динний сий ца хуьлу. Хьусен, Вендетта, ас хьоьга хӀун аьлла до? Хьайн Дела со бох балош ву цайн къамелах. Ас хьоьга оху чохь суна и къамел ца Адам суна разница хир ма яц юкъахь. Хьусайн, ас боху, Аллах адам ма дац. Адамс пропускать деш ду, Адамс маг деш ду. Хьой чекхдоккху чу ахь ву юьйцу, бунне. Хьусайн, ас боху, Ваша ши, короче, ши и до, са до, гӀойш до, короче, до. Адам, хезий, лидер. Хеза. Хьо бусулба вуй? Иншаллах. Йо, машаллах. И Вендетта аьлла, и хӀун спор ю со ца кхета, ша Делах тешаш ву бах, хьо Аллах тешаш ву бах. Язычник вуй или хӀун ду? Язычник вуй хьуьлла, Делан салам хила, элчий сий тӀе кхуьйсуш верг вуй. А, до, пхьармати церан лай хир ю. Ю? Дела, иштанаш ма дукха бу хьан, хьалавоккху, суна интересно ву-кх. По очереди вист хилла шай догӀу, чохь ца и. Конечно. И саннаш суна дукха гина, чечен поганый, масит бу суна. А хезий Вендетта. Шай по очереди вист хилайш, Вендетта, войша вопрос, ну, шай шен по очереди вист хилайш. Чу венаг, марш, марш вогӀийла, Деле марш хила. Иштта чу вогӀуш лаьтташ до, и ю, и ю бохуш, цхьа осал къамелаш хӀунда до? Хьуна со войза, я со мила ву хаьа? Осал хӀун ду? Не, цхьа до и цернаг ю бохуш, и со цхьа нахана. Пхьарматер банда ю и барса. Пхьарматер банда яц, пхьармата дуьйцуш дерг ду, и хӀун ду, хьажа вогӀа а вон, и дин айса Ӏама а дина. Так, короче, хӀара нах ост харц вац, хьо дин яц, хьо мел бохург ду аьлла. И дин дуй, и ас дин дац, цо ламаз. Вер яц, религия. Валлахи. Вер сайнаг ю, со ву Делах тешаш. Собаде, Венде. По очереди вопрос тоже до, юкъе. Хорошо, ас вопрос далита соьга, вопрос далита. Хьо Аллахах, пайхамарах тешаш вуй шиннех? Алхьамдулиллах, ву дера. Ша долу аят, хьадис къобалдеш вуй хьо? Ну, достоверный хадис. Достоверный бух болуш. Достоверный бух болуш, стопроцентный, да. ХӀинца цхьа кхин цхьа хаттар ду сразу. Хьо бусалба дин долу пачхьалкхехь или дукха болу нах цигахь хьо Ӏаш болу, бусалба болу нах болу меттехь вуй хьо? Да, хӀинца бусалба болу нах болу меттехь ву. Мича меттехь ву? Саудехь ву. Саудехь ву, всё, кхетта со. Всё, кхетта. Аллах реза. Юкъе да, хӀума лета, Венде. Элчий сий тӀе кхуьйду мегар дац, просто хьадис до. Цунна да доцу дерг, со цунна муха. Собаде, ас хьоьга къамел ма йи, къамел дан. Ас хьоьга даккхий къамел ца деш, вопрос задать ти до, всё, всё, всё. Всё, дика ду, Адам, дика ду. Хьо Ӏелим стаг иза къойс валло, шуй да, къойс ву, хьайн нормально вопрос ву. ХӀинца иза накъостий, со Делах тешаш ву, хӀара ша долу хӀума кхоьллинарг вац цунах. Иза Дала нохчийн къоман цхьа а пайхамар ца вайтина, цхьа а посланникаш ца бахкийтина, иза сан къомара суна цхьанний цӀе ца хаьа нохчийн пайхамар ву аьлла. Со сан дайша сайн охьадиллина долу хӀума дац, цу тӀехь соцуш ву Дала мукъалахь. Соьга сан дайша охьадехкина низамаш ду, гӀиллакхаш, Ӏедал, ва хаза лулахочуьнца муха хила веза, шичошца, вежаршца, ненаца, деца, герга, сунтхошца, ненахошца, массо а хӀума ду-кх сан охьадиллина. ХӀинца соьга хӀун боху? Иштта хьо тешаш волу хӀума дац цо. Уьш жахилаш ю боху. Уьш нечисть ю боху. Зикар дац вай нохчаша деш долу и гонаш бо. Иза уьш деш берш прямо цу динехь, иза хьо дӀахӀитто ю видеош. Голубой шал дӀайолу хӀумаш ю боху. Иза дино. Ас боху цхьа, собар де. Хилийта аша, нововведенцы шу ду, по сути. И сан дайша испокон веков хьадолуш боевой танец ду до, мостагӀа вац и Ӏадош, го боккхуш хилла, шайн нохчийн маттахь Делехь а хьахош. Цу юкъа хӀинца бен Аллахий, пайхамарий тоьхна а вац. ХӀинцалц Дела хьахоший, нохчийн къонахой хьахоший, дика нах хьахоший дара и зикар. ХӀинца тӀаьхьарий бен цу юкъа Аллахий, пайхамарий тоьхна а вац. Нохчийн хӀума ду шадерг языческий, вай дайша хьадеана. Бусалба дин вообще проектехь дац цара и танец дечийна. И до тӀемалой шайн дуьхьал воьдучийнахь, шаьш кӀезиг далахь а, шайн дуьхьал ваьлла мостагӀа 100 тысяч, 200 тысяч мостагӀа вац, лаьмнаш юкъахь, представить до я, 2-3 эзар нохчийн кӀант вац, гӀортача даьӀам санна волу, даьӀан жижигаший, аьхьаргалнаш юуш Ӏаш болу. Цара корга тухуш, 2-3 эзар стаг цхьана эшшара иза лаьмнаш юкъахь зикар дахь, иза мостагӀчун мел чӀогӀа, короче, халчу хӀуттур, мел дукха нах кхеравелча, стаги 90%, да, 90% нуьцкъ дӀаболу боьрша стаги кхеравелча. Иштта дуьхьал а оьхуш, вай дайша леташ хилла и зикар деш. А тахана соьга хӀун боху, до цхьа Ӏарбо яц, цхьа халат тоьхна, коьрта йовлакх тӀе хьа. Шуьша-м дӀайолу хӀума шер боху. Жахилаш яра уьш. Ас боху, хьан верзахь, со шу керта а веана, аш хӀун йо хӀокхахь халача куча бо, шу цхьа а таг яц баьхча, аш хӀун эр дара соьга? Со послать вийр вара Ӏарбаш. Цундела со и къамел деш верг, любойнаг, уьш дац цунна тӀе дӀалуш ву-кх со. Ламаев волчу вахана со, Ламаев Муса волчу. Маршалла делла, салам луш да а дац, дац и боху. Ас боху, Муса боху, ахь финнашка салам лой, ца ло ша. Ахь немцошка салам лой, ца ло. Уьш бусалба ма бац и боху. Вай тӀа собар де боху ас. Нохчий хӀума ду, Делера маршалла хийла. Маршалла ду вега, Дала могуш-маьрша ваийта хьо, дӀавоьдучун Дала могуш-маьрша лелавойла, Дала неӀ табойла. Могуш-маьрша Ӏай. Нохчий приветствие яц боху, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Ва ас боху, собар де, хӀун къамел ду ахь деш дерг? Вай дайша, вай нитан ма ю, хӀора къоман а шен приветствие ма ю, Ӏарбоша и салам алейкум ду, немцоша guten Tag, hallo, auf Wiedersehen, шен приветствие, прощай, хӀора къам ю. Сайнаг хӀун а и а яц. Но дика ду та боху, зикар дечарах сен ца веша хьо? Со муха веша царах боху, уьш Делах бойла нах ма бу. Мо дера бац са дайшам Делах бойла. Дела вазвар бац. Хьажал, Вендетта. И чуваьлларг мила вара хаьа цунна, ну, и прям такфир далош ву. И мегаш дац вообще, хӀума хаьаш долуш такфир далош ву, цӀе кхуьруш санна. И гӀо дина цо бакъдерг аьлча, ну, прям прямой оскорбление. Еш ву-кх и? Вуй? Ну, нахана тӀехь доцург дийцар осал хӀума ду-кх и. Ду-кх, такфир далош ву. Вот. Иза уже дино магош ма дац иза. Может, цхьа цо дика дин ца хаьаш верг хир и. И хьан цӀе Ӏарбо маттахь йолуш хьан ша ца хаьа суна Ӏарбо маттахь. Хьан цӀе вуш цӀе муха ю, нохчи цӀе йий? Ал-Мухьаммад ю-кх сан нохчи цӀе. И ю-кх сан диллан цӀе. Ал-Мухьаммад. Хьажа, хӀинца и дин дац, иза дино вай хӀумаш дац, хӀинца нохчи шичина маркхетар, Ӏадат до, Ӏедал. Ӏадат до, Ӏарбой дош ду, вай Ӏедал ду. Ӏедалли, вай дайша, вайн дитан и низамаш. И Абу Билал цхьаъ бохуш, цхьаъ ву-кх, цхьаъ папа сан, мешехин, Ӏаш и нохчи ма вац, и кӀант ша суьйли махкара хьавеана ву. Нохчи мотт-м буй цунна, ша нохчи вац и. И факт ю шуна. Цуьнга боху ас, хьо нохчи духар а доьхна, тӀе коьрта йовлакх а тиллина. Хьо хӀун дан гӀерташ ву боху ас? ХьастагӀа кхин а видеош ю, шичина маркхетар буегӀал дӀадаккха дезаш дуй. Шича сан йиш ю. Сан йиш ю, любой, сан шича а, мехча а, сан нена а агӀор, ден а агӀор. Сан 2 копег мах бац сан шичига дӀа а хьаьжжа, суна цхьа вон хӀума дагадагӀа. Зуда ялийра, ас дуьйцур дац, цуьнга дӀа а хьаьжжа, сан и вообще сан 2 копег мах бац сан. Сан йиш ю и. 100% сан чу, сан даг чохь сан йиш санна лоруш ю ас и. Сан кхетам чохь. ХӀокхо хӀун боху? Шу иза, шу нохчи хӀуманехь боху, иштта ду, ну, оха тхайна юкъара дӀадаьккхина. Ткъа типа, хӀинца хӀо, вай маьрша долу, цӀа догӀна вай, цхьа гӀурт дӀабаьлла вайн тӀера гӀазкхи гӀурт. Юхане Ӏарбой гӀурт кӀел доьдуш ду-кх вай, фактически, Ӏарбой хьаэха а ца оьшуш, хӀокхахь на месте, короче, наместникаш уже болуш бу, шу нийса дац, шу нохчи хӀума далахь, хӀара дӀадаккха деза бохуш, уже цунна командовать деш, Иван дӀавоьдуш, Ихван ву-кх Ӏарби. Ас Иван вай шура дӀаваьлла ма вац. Не, просто пример ялош ву со. Кхета нийса боху ахь. Пример ялош ву со. Иван, Ихван ший и ву чу чохь. Иванна шен эскарца ву, Ихванна Аллахе базанаш 1500, хӀинца 1200 догӀу маьждиг дина Ӏаш ву. Ший и ву. Машалла. Цхьана агӀора Иван ву тӀетухуш, дойуш, насиловать деш. Вукху агӀора шу дайша голубой шал дӀаелла хӀума шу шун бохуш, Ихван ву, вай керта а веана, халат тоьхна. Ас хӀун боху, вай сам маца дойр ду? Вай дин дуьхьал хӀума а ца боху. Вай-м четвёртый, 43-й Конституци чохь статья ю шун нохчий, Ичкери, вайн дай 500 миллион, 500 тысяч адам хӀаллакьхилла Конституци. Цу чохь хӀун боху? Любой гражданин Чеченской Республики Ичкерия имеет право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой, соблюдать религиозные обряды, не противоречащие законам государства. Хьо муьлхачу динехь валахь, хьо защищённый ву-кх. Тахана Европехь муха миллион хьайна луъу дин лело йиш ю-кх? Иза бакъо ю. Свобода слова, свобода выбора. Да, свобода религии, всё. Но ас и ло и маьршо хӀора нохчичун шен луъу дин лело, цхьана дега, хӀинца хьо бусалба вара аьлли, хьо христианин вара аьлли, хьо яхӀуд къоба, хьо буддист ву, со хьоьга хӀумма ала бакъо я, вай дайша а ца баьхха. Вай дайша маьрша витина ша верг. Ну хӀокху бусалба дино ца юьту и маьршо. ХӀокхо шарӀ хӀотто деза боху, суна дезахь, ца дезахь. ТӀаккха со реза вац и къамелана. Бусалба динехь чӀир муха ю хаьа суна. 2 сура, 178 аят чохь, хӀокхара запрет. А? Бакъара чохь ду. А, да, 2 сура, 178 аят чохь: «Вам предписано возмездие», боху. Аллахьи аят ду. Цу чохь хӀун боху? Раб за раба, хӀокхара цхьа лайш дӀахоьцуш хилла боху Аллахьи аят, до скончания веков даийтина долу аят чохь лайш бу почему-то буьйцуш, шаьш тӀаьхьакхуьур ду, со тӀаьхьакхуьуш положение яцара, рабство дӀаяьккхина хилча Аллахьи аят чохь хьайн лай вийча, лай ве боху, иза до скончания веков даийтина ду. Цул тӀаьхьа зударий бу, женщина за женщину, свободный за свободного. То есть, хьайн зуда йича, нехан догӀа, нехан цунна дуьхьал, иза зуда егеш, хьан зуда елахь, зуда хьан йиша елахь, йиша нана елахь. Ну да, им хьан, короче, вин детта. Хьуна жоп ма гӀерта, со цхьа дуьйцуш ма ву. ДӀа со ца волу, ас бехк ма била со. По очереди йит. А, дӀавогӀий. И чохь, и цӀай чохь чӀир ю. Нохча чӀир иштта яц. Нохчаша цу хенахь военный демократи йолчу цхьана зудчунна дуьхьал ши стаг вуьйш хилла. И йийнарг, церан уггар тоьлларг. Иза а хаза хеташ, цхьа къиза болуш деш ца хилла шуна. И юххула цу зудчуьнгара хӀуъа даьлла, цунна тӀе пӀелг ца хӀоттийна. ДӀа олий-те, Хьусен, да, нохча хӀума дуьйцучун юкъа ма чӀогӀа юкъ хийцало шу. Вай дайша и стенна деш хилла? Со дан нохчо, и чӀир юьйцучун ладуьйгӀира, Аллахьи, нохча чӀир юьйцуш ма ву со, ладогӀа. Цу тӀехь цхьа донесение нийса деш вацара, ладугӀуш вара со, ладугӀуш вара со. ТӀаккха юха со нийса вац аьлла, хьайн бух балор бу. Вай тӀехь тафсираш ду Абу Адель, Ибн Касир, Ан-Насаи, Ат-Тирмизи, хьо царал чӀогӀа кӀант валахь, ахь кхин тафсир дийр ду-кх, ас тафсир дар аятий дала. Донес, освободи. Донести, ладугӀуш бен шаьш кхетар бу-кх цунах. Донести, ас хӀун дан дехка ду? Нохча чӀир чекхйоккхуьйтий? И нохча чӀир чекхйоккхуьйтий? Нохча юкъа дасирша хӀума нийса деш ву йой? Со нохча чӀир муха яр дуьйцуш ву? Маршо, Акбар. Да, да, нохча чӀир, иштта хӀунда? По очереди дуьйций аша, чохь. И чӀир чекхъяьккхийтича соьга, со новкъа волуш шу шайн дистар ду шу. И нохчаша, и хазахеташ, и къизалла йолуш деш ца хилла шуна. Нохчий зудий, нохчий йоӀ, нохчий нана. Цуьнгара хӀуъа даьллехь, цунна тӀе пӀелг а отта йиш ца хилар. И вообще. Хьала, нохчий зудий. Интернет тӀехь юьсу моьтту суна, бехк ма биллаш. Дела реза массарна а хуьлда. Нохчий, кӀентий, мехкарий. Поздно зажигание, Со поздно зажигание яц, интернет тӀе ю поздно зажигание. Хьусен. Это у тебя поздно зажигание. Хьажа, ас хьоьга хьажа. Тахана, тайха, ладугӀа, ладугӀа, ладугӀа. Виндетта ву со. Виндетта ву. Ас хьан экран тӀехь яздинарг ма, ас Будалай, ас Будалай ма ца олу хьоьх, ас Хьусайн олу хьан яздинарг. Со и тӀехь яздина Виндетта ву. Со чӀир оьцуш. Сайхан, Сайхан бохуш ваш ву со. Вай, суна ахь мила вуьйцу, суна ца, со до тӀехь яздина, до чохь ладугӀуш болу нахана ахь мила вуьйцу хуур ма дац. Со экран тӀехь яздина Виндетта ву, хьо цхьа кхин тӀе йогӀуш ву. Ца нах нийса хетар бац. Ас хьуна езахь сайн паспорт, церан личку дӀайойту. ЛадугӀа, ладугӀа, дагал къонал ю. Хьусайн, соьга мела тагал хьайн къамелан бух бала бу, хьо-м ца хили таг. Айца вуха дӀаволуш ву ши до, нормально ша. Ва, ас хьажа, ас хьажа. Сайхан, Сайхан бу Будалай ла, ши бу нахана хеш ву ша бу цу. Я, ас хьажа, Хьусайн аьлла. Хаза, ас хьо Будалай ца аьлла. Сан экран тӀехь яздина Виндетта, Виндетта ду. Со чӀир бу, чӀир оьцуш ву со сайн дайшкара. Ас цӀе бан бац, ас цӀе йоккху бо, Сайхан. ЦӀе яккха, Сайхан. ХӀинца соьца сан номер ю хьоьга. Хьо сан нус йолуш санна сан цӀе кхобуш ву, сан экран тӀехь Виндетта ву, хьо сан цӀе кхобуш, сан нус ву. Виндетта вац, это придуманное имя, придуманное имя. Хьо сан дӀаала цунах, Виндетта али до, хьо сан нус ю, сан цӀе кхобуш нус ю. На три буквы. Виндетта дика ду. Ши хӀума я, три, я, дас къамел дар ма, хӀума я таг вац хьо. Виндетта, Виндетта, дика ду, дика ду, дика ду. Виндетта, Виндетта, я думаю, последний халакъи. Виндетта, братан. Сан номер ю хьоьга, Виндетта. Связи валиш я соьца. Дела, хӀокху нахах лачкъина цхьа хӀума дац сан хьоьга личку дуьйцург. Хьажа, ма аллара. Со цхьанна лечкъий, дӀалечкъа веш, ведда лела веш, хӀума ма дац, сан къайладаккха хӀума дац. Собар де, собар де. Со вообще цхьанна вага веш, лечкъо дезаш хӀума дац. Собар де, хала ду, Вирден, хьан цӀе яккха ма элари, цӀе яккха Вирден бас. 316, 311 чохь ву кху чохь. Хусен ву со. Сан номер ас хьаюьйцу. Хусен аьлла. Ас хьажал, собар де, ладогӀа. Ас прямой сайн номер дӀаюьйцу кху чохь. Хьо связи. Хьо чохь ца дийцина, кху чохь дийцу, валла, хьо чохь дийца ца яккха. Собар де, собар де, собар де. Вирден тӀе хьайн цӀе яьккхина, Вирден тӀе хьайн второе имя волу собачье волу гӀой хулшал. Кличка волу. Ас хьан цӀе яьккхина, Вирден, хьажа, ладогӀа. Цхьа хӀума дара сан хьоьга. Соьга зӀене вала йиш йолуш ву йо. Мила, Хьусайн, вайшимма кху чохь дийцинарг бен дуьйцур дуьйцург, я кхин хӀума дийца вала? Дуьйцур, вайшимма дуьйцур дац. Вайшимма кху чохь яра. Ада наха кхоьруш ву, яхъе чу. Собар де, собар де, собар де, собар де. Къайла дийца деш хӀумаш ду. ХӀа, собар де. Может, со хьоьга хьо къинтӀера ваккха хьал там болуш ду. Хьо нахана юкъа ваккха веза, со къинтӀера, нах болуш хӀума ца карцо. Ас нах байъина, ас нах пытать бина аьлла. Ахь суна тӀе харцо кхоьллина, бало бух болчу. Вирдент алш, Вирдент ала эла ас, Вирдент эла ас, горда со вайлтан. Со первый раз ги и такой. Хьусайн, цхьа очал ца лелаш, цхьа Делах хила, цхьа жима. Хьаверза, хьаверза. Нахах яхъети, цхьа хӀума леладе. Хьусайн. Со осал еш вац. Ю дера вукх вирн тӀе, вирн тӀе. Шу зӀене вала йиш йихьа, зӀене вала йиш йихьа ба ас, кхин хӀума ца ба ас вик. Номер ас хьоьга кху чохь на публику Хьусайн, ас хьо чохь дийцинарг бен дуьйцур ма дац хьоьга, чу чохь хьо кхин хӀума дийца вала. Дуьйцур дац, вала йиш йихьа, цкъа просто вала йиш йолуш вуй хьо соьца? Ву или вац? Вац боху, со таг вац боху ду, валлахь, со къонах ву хьоьца. Метта къамел дан аьлла, и ву. Хьо ву таг мила ву, къонах мила ву къастош, хьо полномочияш хьайла. Со хьан. Ну, ахь таг вац аьлча, таг ца хуьлуш, ахь къонах ву аьлча, къонах хуьлуш. Хьо мила ву? Со Хьусен ву. ТӀаккха сан къона нохчи къомо и дарж делла, хӀара таг вац шуна, хӀара къонах ву шуна, ахь къастош дуй, я нохчи къомо, къонах нохчи къомо веш ву, я ахь веш ву, хьан веш ву? Нохчи къомо къаьстина верг вай эр ду. Ну, хьайбар къамел ма де, къонах вуй, вац, и таг вац. Ас сайгара къамел ца до, ас сайгара къамел ца до, ас сайга зӀене вала боху хьоьга. Хьусайн, Хьусайн, вен де, собар де. ХӀокху шу ден хеннара хилла воккха ву со. Соьга ладогӀийша. Вай цхьа хьуна. Сабар деш. Сабар деш. Шу дуккха воккха ву со. Абрек, Абрек, со иштта гӀо, ассаламу алейкум, со. Сабар де. Кху а вай хӀара иза важа хаьа суна, ша дерриге нормально къонахий ду вай. Вай цкъа а юьхь-яхь дӀаяьлла яц, нахана хьалха, цхьанне хьалха. Ну, вай къийса мел ло, вай бухахь кегийнаш хуьлу, например, оцу 16, 17, 15, 18, 20 шераш долуш кегий нах бу. Вай хӀун пример луш ду царна? Вай вара дайшка дуьйна дӀа, хаза гӀиллакх, вай керста нахе, буддисташка, кхечаьрга, вай нохчийн къам хӀунда ца къарло? И хаьий шуна, вай гӀиллакх, гӀиллакх, гӀиллакх. Вай баккхийчаьрца, вай вовшийн лело дезарг хаа а хууш. ХӀара хан хаза нормально хьайохьуш ду. ХӀара адам хьовсийша 300 стаг. Диъ шо хан ю со эфирш еш волу. ЦӀаллиг цкъа сам ца кхеташ 20. Эш девнаш догӀу дела, эш хӀун дуьйцу ди? Валлахи, эхь ма дуй, Делан дуьхьа дуй, эхь. Например, цхьаннах озалуш ца хилча, вай мегаш дац, вай нохчий ма чӀогӀа тамашийна нах ду вай. ХӀунда къийсалуш ву шу шиъ, например, чу хи? Цхьа ца къийса вала йиш ю, вовшийн гуш вацара аьлла дош ма ала, валлахи, къилахь ду шуна. Цхьаберш вочохь Делах ца тешаш вовшийн цхьа хӀуманаш дуьйцу, хӀуъу дуьйцу. Шайн Деле пайхамар радаш боху, шу бусалба далахь къийса ца луш. Нормально, Ӏайша. Хьо ваьлча ас цхьа хӀума эр дара хьоьга, хӀинца къесталуш аьлла хӀума дац цигахь, хӀинца, Абрек, хьо тхан кӀоргера вайша вац, гина стаг ву-кх со, да? ХӀинца цхьа хаза вистхилар доцург хӀума, Лишний хӀума дош хьажал, ас боху ду. Цу хӀуманна тӀехь дала, мича тӀехь дала, да, я не признаю человека, не принимаю человека, ближе кхетайо. Суна тагига ас зӀайне вала, ас лично примерно олу ас хьоьга, сайн непонятка хир, шу хир, ши ас сайн метка олу хьоьга, ша диган дуьйцу хьоьга. Ас хьоьга примерно, вайшимма примерно, ду-кх ас, пример боху ас. Ас хьоьга зӀайне вала, сайца олу сан домир, шайга дӀаэттина со, да? Ма дийцало, хӀокху наха лачкъина санна дац. Собар, собар де, собар де, собар де, лачкъина со вадалеш хӀума дац. Собар де, ши я, гойон, собар де, собар де, ши я. Ас и дуциг боху, ши боху, ши зӀайне ваьлла, я не я, корова не моя бохуш, къамел деш волу таг волу тага, суна плевать. Со Турийра ву, со Францийра ву, Тургороде а ву, со Хьусян ву, со цхьана де мартанхо волуш ву, со цхьана де лечкъа вац со, къайлуьйлуш вац со. Цхьана а вага меттиг болуш вац со. Сий дайна вац со, нохчаллина вац со, къоналлина вац, стагаллина вац, нохчий къан доьхкина вац, я предатель хила вац со. Я это всё признаю, если у меня есть ошибки, любой так хьавеш, жоп хатта, Дела дас, ца дел долу хӀума, ца догӀуш долу хӀума, ду хӀожа, къинтӀера вала, къонан каронаш тагу со. Цу дакъикъа сиз деш дега ба, юха ба. Хьусен, цу метта хьан дечу цхьа минутан собар де, цхьа минут, ас хьоьга, хьоьца связь ве, Хьусен, ахьа нах байина, ахьа нах насиловать бина бохуш, хьуна тӀехь доцург дийцина. Хьо, цара хьоьга деш долу къамел ду, соьца зӀайне валийш волуш ма ву йо тӀаккха. ХӀара нахана 300 таг, 200 ву, чу а волуш, ахьа, шу нах бой, шу нохчи насиловать беш лелла аьлла, бух боцуш къамел дина. Аса хӀокху нахана бух бала бе боху. Хьо суна тӀе ца кхоьллина йоцуш йолу. Венде. Собаде, хӀара до, апти, мош хеч, апти ало дишк вуй. Ахь боху иза нохчий меллера йоӀ до, зудас, хьан йиш ю. Собаде, собаде, дӀаалийта до, собаде. Хьусен до, собаде, дӀаалийта, юккъе ца лоьхуш. Вай. Ас апти ало динос, аьлла кхинца до, гӀазкхишка, как положено, приходите и заберите, сколько хотите чеченских женщин, бо, дӀа хьуна муха хета, аьлла. Ахьа кога кӀелахь волу, ахьа вуьйцуш вац иза, но Закаев вац Лондоне хиъна, цхьа голубой. Закаев вита, ас хьо хӀокхунах делла вопрос, вот иза таг яц, ахьа вуьйцуш волу апти. Закаев яц таг до, охьахиъна Карпенког нохчи зударий бийцина йолу. И ший и яц таг. Да, собаде. Собаде, вукхе да, хӀу ола та. Вази. Кадыров позволить ма дини цунна. ЦӀе яккха ца хьо цунна. Хьашиш, хьашиш Кадыров, хьашиш Кадыров. Эц Кадыров уже Аллахах чул чӀогӀа кхоьру шо, доккха хӀума ду. Мела, со кхоьруш валара, тӀе ког баьккхина сайн. А, тӀе ког баьккхина, хьо чӀогӀа, абарде, а цунна бехк ма била, а цунна тӀе телчи, хьо чӀогӀа кӀант хула сурт. Собаде, со ца кхоьру. Не, адам, бери хӀума ма дуй, сурт даху, сурт тӀе ваьлча. Собаде, со ца кхоьру, сайн фамилия ал, сайн цӀе ал, со ца кхоьру. Сурт тӀе ваьлча, а цунна хӀу зе до, хьо реклама еш ву цунна бесплатно. Ну, собар реклама еш вац, биччуй доказать деш ву. Биччуй ал. Хьо ваьхьий цунна хӀума ала, ала, хьо до масик. И биччи а доказать муха дан дезар хаьа, до пасе хьаоьхуш йолу суьйли хьан гӀуллакх дуьйцу Сулейманови, Кутаев бо, Мудакки, и гӀазкхаш царна вон, ша беш цаьрга шу кху лелош ю аьлла. Цаьрга шу иззаг ма ю шу, и ахь кога кӀелахь йиги, иштта кога кӀел йогӀу хӀорш а. Россия власть хийталуш я Кутаеви, Закаеви, хӀара Сулейманови, Тумсой, Ламаеви, уьш хир ю вай кхидӀа смотрящие. ШариӀат хӀоттийна. Собаде, да, хьо хатта герз тесина хьо. Структурехь болх боцчу хенахь хӀунда ца элира Ӏа тӀаьхьа до? Иштта боьрш яц иш аьлла, хӀунда къамел хӀунда ца дира Ӏа цу хенахь? Адам, том цигахь болх беш, хьо вада ца воцуш, ахь листа дезаш лер цаьрга. Собаде, Ӏо до къонахалла нохчалла дуьйцуш хилча, бохуш, хен тӀе герз кхин тесина. Цара зударий хьийзабош хен, цара вежарий хьийзабош хен, хьо до а цара бохучунна тӀаьхьа а воьттина, цара боху закон до. Кхочушдеш лелла ма вогӀу до, масийтта шарахь да, хьо хӀун деш ву ала? Цу Нохчийчохь, цара, забарде, цу Нохчийчохь хӀинца цхьа а вуй дуьхьал ваьлла цара, боху ца до. Адам. Вуй а вац. Адам, Адам. Хьуна хаьа ца а цига дуьхьал ваьлча, хӀун дан ца хууш ву, Адам? Хьусен, хьан Дела да, тагал юьйцуш, хьан состояние тагал юьйцуш дац. Хьо уже таг ву, ас хьо опустить вина нах болуш, хьан тӀена вара? Хьо опущенный ву, ахьа хьайн къамелан боху. Дела да хьо опущенный. Нохча стаг ца лору. Шен къамелан боху бац, къамел деш вуй, и таг ца лору нохча. Хьо хьайн къамелан боху боцуш къамел дина, ахьа 300 таг чохь волуш. Хьо таг вац, Хьусен. Хьо хьенан валахь, хьо са валахь, нехан валахь. Вендес, шуьга догӀу чохь стагалли, иштта йича вопрос задать де, Адам, Делан дуьхьа, Делан дуьхьа вист ма хилла. Делан дуьхьа вист ма хилла. Именно хӀун боху беза хьуна? Именно хӀун боху беза хьуна? Ас вин цхьа нохчи кӀанти, ас насиловать вин цхьа нохчи кӀант, хьо Адам, ас зударий тӀехь насиловать бин бар, иза къамелан бух бала баллалц стаг вац шу цхьа а. Ас хьуна, Вендет, ас хьоьга аьлла, хьо стаг хилла, 300, ёбаный рот, попадешь, дот, чимуши. Вай дайши къамел ду ас хьоьга. Хьан вара да до заявление язъеш хилла, хьан тӀе освободи, Вендет. Хьо стаг хилла, ас хьоьга вуха боху. То хьан вара да вуй чуро. Петушара. Сайхан, Сайхан. Петушара уже бали я, но петуш. Хьо до ас хьоьга боху, хьо стаг хилла, ас ма аллара, спортивный до. ГӀул, хӀума тӀела стаг вуй ала, валахь суьйс до, хьоьх сан номер ю, связи вала, ваций да, хьайн цӀога ца дайш, хьайн ми хӀу юй до, хьуьйла до. Пхьарматиг до, хьайн зезагаш подарить да гӀон до. Адам, солнце. ЦӀога ца дайш оху чохь. Стаги, хьо стагалли цумма яцара хьо. Хьо стаги хилла до петушара хьо вуй. Хьо стаги лахьара заявлениеш нур яцара петух хьо ма яра. Хьо кадыровский прошмандовка до, блядь, до кадыровский. Мубиа чу читал шу. Шу петушар юкъе до, чу чистат йо, шу сотрудник петушар юкъе до, делах ял хьайи до, петушар. Хей, хей, хьал воца. Ца онда мол вар хьой пхьармат дуьйцу ма вон хӀу хилла. Вац ас до гӀазкхий мет, собади ас хьоьга ву аьлла, гӀазкхийш до петух олу, ас буьйху агӀорца бо, петушара бо, ас гӀазкхий метахь петух олу нанех. Петушара бо, габаслават хайо. Дакъа ас шуьга боху ас до, и петушар ю боху ас до. Действующий сотрудник хьайи петух ю и до, петушар ю до. ХӀинца до Ичкери байракх ватин, дай мохк аьлла хьалха сур, и тоьхна ша хӀинца до ичкерист ву бохуш до. Делан салам хила элчий сий тӀе кхуьйсуш петух ю и. Эс за граница, ба ма ву эс элчанна массо ден нех сий тӀе. И шу сотрудник ву, ас хьоьга боху, шу сотрудник ву, цуьнан ваша ву цӀахь сотрудник. Хьа лаций цуьнан вешин до. Сотрудник ву. Ву дера. Вала, адрес, фамилия, дандеш хайо. Сайханов, Сайхан Таштамиров вон до, хаз до. Кот юртара вон до. Со Хо цӀахь берш, хаз иман, ислам, Дела, дин лардеш нах ма бу. Мича хӀума лелаш ву? Ас хьуна до, оцун сурт до гинийн дӀаваттин. Оцу ша признаться до хьуна до, ша сотрудник хилла аьлла до. Ша болх бина. Ха динан ца? А? Хас шай сотрудник, соответственно. Дик ду хьажа до, собаде хьуьл до, собаде. Хьуьл де, оцун собаде до, хьуьл тӀемлочун цхьа лайк таӀийниг, цхьа до комментарий яздиниг, эцер цӀерниш хьаъ бал бой, камера хьалха хойш бей, о, кхайм, кхай тайпанах ваьккхиниг кӀанто, кхойм до, бехк тӀе лоцу до, кхо передовой Украине тӀом бо дӀагӀо кхо ол, хӀокхе петушар шен хӀумма деш ма дац. ДагӀ дика ду со. Букъ дац, шен махка, шен маьрша ве, шорта къонахой бу, лайк хӀотто, ай ба, цӀе яккха. А, да, къонахой дац. Да, бац. Свобода, свобода, слово дац, хьайн локхариг до, лайк. Шу санциг дӀа а дахана, тӀамах шен сай кхоахьа. А? Собар де, хьан бакъо яц хьан до, хьайн лайк ватте, хьайн лоъриг да, хьан мнение ала. Хьо до, хӀо стаг до, рабство вуьгуш ву, или хьайн бакъо до, дӀайийцийта йийш ву. Свобода слова, свобода слова, и бохуш. Ӏарбочус леш, негрс леш, африканц леш, билбел леш, иш бу свобода слова. Да, собар де, а. Хьан паччахьо, собар де, хьан паччахьо хьа а бале до, певечи, актриши до, керехожин, полагола керехожин до, церца хелхавелча да, хьан паччахь стаг вац боху да. Ма ца гӀо, ил дойчу ма дац. Собар де да, хьан паччахь стаг вац боху я. Африканец, полаголай до, иностранцы, Аса буй дӀа а бех, ас хьоьга боху, шу нах елахь, гӀазкхий дӀабахай шайн юккъера до. Шен махкана юха чу тӀом бало гӀерташ, юха махкана чу зе-зулам дайта гӀерташ, юха Ӏовшийта ати туш ву вай. Собар де. Ас Апти Алаудинан хӀума ала стаг ву йо, хьажа, ас Апти Алаудинос меллера нохчий зуда яхийта маре аьлла хьуна до, гӀазкхичуьнга хьа оле, хьайн матто дӀайига нохчий зуда аьлла хьуна. Оцунна дуьхьал хӀума ала стаг ву йо. Вац де. Алаудинов сан брат ву, сан брат ву, сан накъост, валлахӀи, яхъе ма, иш бегги а буьйцуш бу, къонахой бу уьш буьззина. Ахьа, ва собар де, и къонах собар де, къонах муха хила до, нохчий зуда гӀазкхичуьнга маре йига аьлча, и къонах ву хьуна. Йохуьйтуш шен гуй до, хьан иза примерно до, шуьца дӀабаьхкинарш буй до, цхьа мух бухула. ХӀа, шуьца ма баха до. Собар де. ДӀайохуьйтуш, дӀайохуьйту боху хир ду. ХӀа, оцу ша-ша гергарниг яхийтина бо. ма яхийта хьайниг, хьо цо чӀогӀа къонах вала. Собар де, хьан накъост ву баха, хьан накъост ву. Цо ву аьлла гӀан ма вац хьо догӀа. Собар де, хьан накъост ву бохуш, шайн гергарниг маре яхийтина, даккха и петух ца хуьлу. Дела дахь, суна хаа делла ма дац, и ца Ӏа дуьйцуш. Хьажа оцун видео ша шай. Къонах вала цин. Ас хьоьга къонахалла до йийца гӀерташ ву йо. Ас хьоьга боху, ас ши соти, ас муслими, ас массаьрга мушки, хьажал до. Шай, собар де, дӀаалийта. Адам. Собар де, дӀаалийта. Хьажа, ас мел вер йист.